Bondie, se enn Bondie de perfeksion. Li parfe. Pou li, erer pa existe. Pou li, erer pa dan so diksioner. Pou Bondie, erer pa dan so parol. Erer, li pa enn mo pozitif. Donk, li pa vinn depi li. Pe inport ki erer ki nou pe fer, seki nou apel pese, me mwa, mo apel li erer. Se enn erer ki nou fer, parski sak erer ki nou fer, nou kapav refer. Kan nou fer enn zafer bon, sa osi nou kapav refer, me nou pa pou refer li parski nou fini kone ki nou fer li bon. Se kan nou fer enn erer ki li pa bon. Se kan nou fer enn erer, lerla nou refer li pou ki li vinn bon. Ki signifi laperfeksion, li, li trouv dan diksioner Bondie, li, li trouv dan laparol Bondie. Parski kouma nou dir, li bon. Kan pa bon ki nou refer, me nou refer kan li bon, kan li vinn bon. Se sa bon la ki trouv dan parol Bondie. Se sa rezolision, sa solision la ki trouv dan so parol. Parski so parol, li, se enn parol pozitif. Kwaki erer, nou bizin fer erer pou ki nou kone kot seki bon ete. Ki signifi si sa erer la osi pa existe, nou pa pou trouv seki bon. Donk, pou ki nou trouv seki bon la, nou bizin pas par sa erer la. Me selman erer li, li pa trouv dan diksioner Bondie, li pa trouv dan parol Bondie, li pa trouv dan panse Bondie, li pa trouv dan panse nou Papa. Donk, a okenn moman, kan nou fer enn pese, kan nou fer enn erer anver noumem e anver lezot, fode pa ki nou panse ki Bondie so regar li diminie lor nou. Parski li, li pa kone ki ete sa, li pa pou pran sa, li pa pou rekonet limem ki ete sa. Li demann nou pa santi nou fotif kan nou fer enn erer, okontrer. Kan nou fer enn erer, li kone ki nou pou travay lor la pou ki nou vinn ankor pli meyer de seki nou ete, pou ki nou vinn enn meyer version de noumem, pou ki nou ouver nou lespri e ki nou pe revinn ver li, parski nou finn rekonet nou erer. Kan nou pa rekonet nou erer, sa li enn lot zafer. Kan nou pa rekonet ki nou fer enn erer, vire tourne, nou pou refer li, pou refer li, nou pou refer li, e nou pou pil anplas, nou pou retourn anplas a sak fwa. Nou bizin poz noumem lakestion a sak fwa, eski mo dan erer ou sinon mo dan bon sime? Eski ena kiksoz ki mo'nn fer de pa bon? Eski ena kiksoz ki, koumadir, mo pa ti bizin fer, me ki mo pe fer san ki mo pe rann mwa kont? Eski mo pe fer sa? Ar kisannla nou pou poz sa kestion la? Nou poz sa kestion la ar noumem. Kot sa, pli profon de seki nou ete, parski se a linteryer de nou ki nou ete. Se a linteryer de sa lekor fizik la ki nou ete. Se a linteryer e mem pli odela ki sa. Nou osi a linteryer kouma a lexteryer, me nou pa sa lekor la. Nou resanti li, nou kapav tous li, nou kapav trap li, nou kapav resanti si li pe gagn fre, si li pe gagn so, si li ena enn bann emosion ase for, si li ena enn bann santiman ase for, si, koumadir, li pe bat dan latet, kouma nou dir, se la, sa koz la, dialog la, nou rant dan nou diksioner, eski li pe bat dan latet? Me nou pa sa lekor la. Nou pa lekor fizik, nou. Nou gid li, nou servi li, pou ki nou kapav fer tou nou bann zafer, me nou pa lekor fizik. Nou pa seki li pe resanti, li, li resanti. Nou kapav resanti seki lekor la pe resanti, me nou pa seki li pe resanti. Dime apre dime, nou tap avek enn zafer. Mo lame tap avek latab. An premie, mo konsians, li pou al ver sa douler la, li pou al ver kot inn tape, ki'nn arive la. Letan mo'nn ariv kot ki'nn arive la, mo konsians pou al lor la, mo pou resanti seki lekor la pe resanti dan sa ler la, e si enn douler, mo pou resanti sa douler ki lekor la li pe resanti. Me aster la, eski mo anvi res fokalize lor sa douler la? Eski mo anvi ki mo konsians res atase avek sa douler la? Mwa, personelman, pou mwa, non. Mo pa anvi res atase ar sa, mo pa anvi ena enn latasman avek douler ki lekor la pe gagne. Mo pou al rode dan lekor la, kot sa, koumadir, li pe santi li bien, kot sa enn bann zafer serye, drese pe deroule, mo pou al laba, mo pou al kas mo poz laba. Aster la, si douler la, li pe fatig mwa, la kot ena sa benediksion, sa lazwa, sa lape, sa lalimier ki pe regne la dan lekor la, kot li pli for, mo pran enn tipe sa lalimier la depi laba, mo pran li, mo amenn li dan sa douler ki mo pe resanti la, dan sa douler ki lekor la pe resanti, get li koumsa, e mo partaz enn tipe sa lalimier la ladan. Se sa ki nou ete. Nou pa lekor la, nou. Nou enn konsians ki pe vwayaz ladan. Kouma nou vwayaze, se kan nou aport nou latansion lor sa plas ki nou anvi dan nou lekor la. Si mo anvi amenn li, ale, nou rod enn zonn la, ki zame nou pou pran kont, mo pran mo konsians, mo amenn li kot mo mole. Se apartir de la ki mo santi mo mole. Mole mo lekor. Mo pran li, mo amenn li dan bout mo lorikiler, mo lame drwat. Eski zot inn deza aport zot latansion lor la? Eski zot inn deza santi ledwa la a sa kantite la? Pou lekout tou mo lintansion lor mo orikiler, ki pe deroule, ki pe resanti, ki pe gagne, mo poze tou. Pourtan, toulezour, mo abitie bouz mo lame, me la, zordi, la, dan sa moman la, la, mo port mo latansion lor li. Apre, mo retourn kot mo ti ete, mo les li. Pandan 2, 3 minit, mo konsians pou ankor, koumadir, pou res lor la mem, kifer, parski mo'nn fokaliz lor la, e aster mo defokaliz lor la, mo vinn kot mo pwatrinn. Sant mo pwatrinn. Ant mo de pwatrinn, ant mo pwatrinn, mo ena mo de poumon. Mo ena mo leker. E tigit, tigit, mo kapav santi li, mo kapav aport mo konsians. E si mo reflesi lor sa lalimier ki ena dan mwa la, si mo aport li kot mo pwatrinn, mo aport mo latansion kot mo pwatrinn, mo pou resanti ki zis la dan sa sant la, ena enn zafer ki pa gagn explike. E si zot poz zot ledwa zisteman dan sant zot pwatrinn, zot pou trouve ki ena enn lezo la. Dan lezo la, la, pena laviann, pena nanye la, ena zis lezo. Li vid. Ena enn lespas. Kan nou dir mo ouver mo leker, wi, mo ena mo leker laser, me selman mo pa sa leker la, mwa. Mo pa sa lekor la, non, epi kan mo dir mo ouver mo leker, ki sa leker ki mo pe ouver la? Li pa mo laser. Ena dimoun dir mwa, "Ayo, mo pe gagn problem, mo leker fer mal." Leker fer mal. Ki leker ki ou pe dir? Eski ou pe dir sa leker laser la? Parski si ou pe dir ki se ou leker laser ki pe fer mal, abe, pa trouv sa etonan, pa trouv sa koumadir enn sirpriz ki de trwa banane apre ou koumans gagn malad leker, parski ou pe idantifie ou sagrin, tou bann boulversman ki ou pe gagne avek sa leker laser la. Be, si ou pe amenn tou sa stres la ladan, ki li pou fer li? Li pou fors so natir, parski ou pe idantifie li avek enn lot zafer ki pa li. Ou gagn enn boulversman dan ou linteryer, ou avoy li dan ou leker. Me se pa so natir sa. Ou gagn enn problem avek enn dimoun, ok? Dan sa ler la, ou lerin finn santi sa problem ki ou'nn gagne la. Tou problem ki ou pe gagne sa kou la, ou avoy li dan lerin la, ou dir koumsa, akoz sa mo lerin pe fer mal, akoz mo gagn problem avek sa dimoun la. Me lerin la, li pe swiv ou lord, li, parski se nou ki donn li direktiv. Se nou ki dir li ki bizin fer. Se pa nou lerin ki diriz nou, hein, se nou ki diriz nou lerin. Me letan mo dir lerin, to bizin pran tou problem ki mo gagne avek dimoun. Me dime apre dime, kan ou leve, ki arive, ou dir, ayo, mo gagn douler lerin. Ou pou al dir ar dimoun, wi, tel, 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 koumsa, depi inn ariv sa, mo pe koumans gagn douler lerin, mo pe koumans gagn isi, mo pe koumans gagn laba. Se nou ki pe idantifie sa. Se nou ki pe amenn zisteman nou lapanse ver dan direksion, dan sa bann direksion la. Alor ki nou pa ni nou lekor e nou lekor li pa nou. Me ki nou ete? Ki nou ete? Nou enn etinsel divinn. Kone ki ete enn etinsel? Se enn ti pwin dife, enn ti pwin lalimier. Kan ou alim enn dife, li zoli kan ou alim labouzi, ou trouv enn ti pwin, ti pwin monte. Ou trouv laflam la, apre enn kou, ou trouv enn ti pwin sorti, ou trouv enn lot ti pwin sorti ale. Enn kou, enn kou, koumsa ou kapav trouv li. Sa apel enn etinsel. Nou, nou enn etinsel divinn. Nou enn pwin lor later la. Nou enn pwin dan liniver. Nou enn pwin ki sorti depi lakreasion divinn, depi Bondie. Bondie finn exploz so lamour, li finn exploze, ena enn bel laflam ki finn sorti. Dan sa laflam la, ena par miliar ti pwin, ti etinsel ki finn sorti. Nou enn parmi sa bann etinsel la, e samem ki nou apel nou lam. E se pa nou lam osi ki nou bizin dir. Nou lam, li pa enn zafer ki apartenir a nou. Non. Nou deza sa lam la. Li pa apartenir a nou, li, nou, nou sa. Se seki nou ete, nou enn lam dan enn lekor fizik. Nou enn lam ki pe servi sa lekor fizik la. Kouma enn lekor fizik, li kapav diriz enn lam? Enn lam, li kapav diriz enn lekor fizik, me pa lekontrer. Akoz samem, pe inport ki aksion ki nou fer avek sa lekor la, li enn erer. Li enn erer ki nou fer avek lekor fizik dan lafizikalite fizik Bondie finn donn nou, afin ki nou kapav rant dan lamatier la, ki nou kapav servi bann zafer ki ena. E definitivman, tou kiksoz ki nou aprann servi, ebien, nou pou fer erer. Nou bizin aksepte, nou bizin aksepte ki bann erer bizin existe pou ki nou kapav metriz kiksoz, pou ki nou kapav aprann fer kiksoz, pou ki nou kapav fer tou bann zafer ki nou pe anvi. Konpran sa bien. A okenn moman, fode pa ki nou resanti nou fotif devan lizie Bondie pou bann zafer ki nou finn fer. Si nou fer enn dimoun enn zafer, nou demann li, wi, eskiz, parski mo pa'nn konn servi enn kiksoz bien kouma bizin. Mo pa pou refer ankor. Si nou pa kapav dir dimoun la osi, o pli profon de nou, nou pardonn noumem. Sa lekor la la, nou pardonn li. Dir, mo pardonn twa. E nou demann li osi, me pardonn mwa pou seki mo'nn al fer twa fer. Pardonn mwa pou seki mo'nn finn fer twa. Pardonn mwa ki mo pa'nn konn servi twa kouma bizin. E mo demann pardon osi, mo demann Bondie lafors pou ki mo kapav pardonn lezot pou seki zot finn fer mwa, e ki mo kapav pardonn momem de seki mo finn fer mwa, e de seki mo'nn fer anver tou seki existe. Mo beni twa e mo les twa anpe. Samem ase pou ki nou viv enn renouvo. Samem ase pou ki nou rekoumans a zero. Samem ase pou ki nou resisit de seki nou ete deza la e ki nou viv enn nouvo lavi. Se enn bann lapriyer Zezi ki li finn kite osi pou nou, me ki malerezman finn al perdi par la, ki finn anfwi par la, ki fer, parski ena boukou ki pa anvi trouv limanite vinn indepandan, pa anvi trouv limanite sorti dan so prizon, pa anvi trouv limanite sorti sou sa lanpriz de laper, de kilpabilite la. Me ala e la, mo pe donn zot li. Si li ti enn sekre, mo pa ti pou gagn devwal li. Li pa enn sekre. Me li enn lansegnman ki finn ferme dan enn bwat, ki mwa, mo anvi partaz sa avek tou dimoun, e ki tou dimoun partaz sa avek tou dimoun, e ki tou dimoun partaz sa avek tou dimoun, ikonpri zot bann zanfan, zot lantouraz e partou. Le pardon. Le pardon. Sa osi, li enn gran zafer. Ki seki ena lespri pou konpran la, ki pe konpran vremem la, zot met sa an aksion apartir aster la. Mo koumans dir li aster la, pa atann kan pou al lakaz. Mo kone zot pe ekout mwa, me fer li. Seki pe kapav fer li la, zot fer li. Bann parol ki zot bizin tande, zot pou tande, e zot nam li anrezistre tou, tou, tou seki zot fer. Tou, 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 tou. Sak minit, sak segonn. Si la ou la, li anvi trouve zisteman a tel ler, tel minit, ki fason ou finn respire, se atraver nou lam, se atraver nou, antan ki am, ki li pou rod sa. Tou nou souvenir reste. Lekor pa kapav gard souvenir. Me nou, seki nou ete, sa lam ki nou ete la, kan nou konekte avek, e nou koumans dekonekte nou avek nou lekor, nou les lekor fer seki ena pou fer, parski nou, nou pe zis servi nou. Ofet, nou lekor, se zis enn zouti, me get ki diferans ena ant zouti travay avek sa zouti ki nou ena pou nou servi antan ki lekor la. Enn zouti, letan li'nn kase, letan li'nn gagn enn mark, li'nn grife, so lapintir finn sorti lot lot, li pou res koumsamem ziska so finision. Sa zouti ki apel lekor la, seki li geri li par limem. Sirtou kan koumadir nou al dormi, akoz samem nou bizin dormi, nou bizin repoze toulezour. Pou ki lekor la, li repran so lafors, pou ki lekor la, li geri bann ti dimal, bann lot lot. Ena bann dimal ki li pa kapav geri, nou pa kouyon nanye, ok? Dime apre dime, si ena enn manm dan nou ki finn koupe, finn sote, finn sorti, sepa ki ete, nou pa pou kapav ranplas li parski li tro andomaze. Me si nou gagn enn koupe profon, li geri. Pa vinn dir mwa li pa geri, sepa ki ete. Aret manz inpe disik ou rann mwa enn tipe servis, ok? Sa enn lot zafer, nou pa pou rant lor la, me pran an konsiderasion, se enn zouti ki li rezener li par limem an tou tan, dimoman ki nou donn li so letan, so repo. Bann dimoun ki gagn diabet, lot, lot, aret dir zot bizin bwar zot kantite disik pou regle zot diabet, koze la li kouyon. Kouma zot kapav regle zot diabet kan zot pran disik, alor ki se disik ki fer zot gagn diabet? Akoz sa bann zafer la. Zot bizin bien reflesi dan seki zot pe fer, kone dan ki zot pe krwar. Eski ena dokter ki onet, dakor? Ena dokter ki onet, ena dokter ki la pou tou lasante dimoun, me ena dokter ki la pou fer kas. Li bizin ki ou retourn ver li toultan pou ki li, li gagn so larzan. Bann dokter dir ou bizin kontign pran ou disik, me enn tigit pou ou diabet, koumadir li vinn stab, savedir ou kontign pran disik, non. Si ou trouve ki ou lekor pe bizin repo, li bizin aret pran disik, ou aret pran li. Mo manz kiksoz kantite mo anvi, mwa, mo dir zot fran. Mo manz mo piman kantite mo anvi, mo manz mo zepis. Mo osi manz mo disik, mo osi manz mo disel, mo manz enn bann gonaz, zanimo, mo pa manze. Anfin, kan mo dir zanimo, mo pa manz laviann, mo pa manz poul. Mo manz enn tipe pwason. Me kan nou konpar pwason, poul avek laviann, bef, vas, lot, lot, lakel ki aport ou plis lasante? Poul? Non. Laviann? Non. Pwason, boukou dimoun kone ki kalite pwason li amenn lasante dan lavi dimoun. Koumsa, mo prefer manz mo pwason, me poul avek bef, mo met de kote. Kifer? Parski bannla bien soufer, bien soufer. Me bon. Zot anvi trouv zot lasante, donn zot lekor so letan pou li retrouv so lasante, parski se so travay sa. So travay, se li retrouv so lasante natirelman. Nou tann dir ki medsinn donn dimoun lasante. Medsinn li pa natirel la. Medsinn li fabrike dan laboratwar, dan lizinn sa. Enn pie pa fer dan lizinn, enn pie sorti dan later. Later, later li natirel. Later ena so 100% nouritir. Later donn nou tou seki nou bizin. Medsinn, ena medsinn ki bon, me li sorti dan lizinn, dan laboratwar, finn fabrike. Lom inn rod fer kiksoz, zisteman, kot li pena ditou metriz, se tan fer linvanter, li pe degrad so prosin, zis pou ki fer, pou ki li gagn enn tipe, li gagn enn pogne lamone, sa tou. Kone ki zot pe fer, dan ki zot pe konsantre. Vwala, e mo pou aret par la. Mersi zot tou pou zot prezans. Mersi zot tou, à la prochaine.